Tripura ni langa bupalo twi phaikha chwng. Je paina nai bono si kerama kal kalangnai. Ani jora tei ang naithokjak sukha tei hamjak sukha video. Video hai aunty, video. Selfie nahi uncle, video hai. Vlog. दीदी ने बोला है कि उसे फॉलो करो, तो मैं उसके पीछे पीछे चला आया, उसे फॉलो करके। अरे यार। Good morning everyone, welcome back to my another vlog. स्वागत है आप सबका मेरे इस ब्लॉग में। दोस्तों, आज हमारा फर्स्ट प्रोग्राम है, तो आज हम निकलने वाले हैं भोपाल प्रोग्राम के लिए, लोक रंग प्रोग्राम के लिए। उम्मीद करता हूँ कि आज का जो ब्लॉग है वो आप लोगों को पसंद आए, और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को like, comment, share ज़रूर करना, और चैनल पर नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। So let's see. Chwng tabuk khe program bagwi nongkhor laijak kha. Chini tinini program, tini chwng performance khainai Mamita. Hwnkhe ready wngkha, gari already phai sokpaijak, 1 hours rok wngkha na. Hwnkhe tabuk borok kisa manwi pogwi hwnkhe abo naisinglai tongo manwi hwnna hwnna. Hwnkhe lift bai chalok wngkha paikha. Hwnkhe sidi twi se ma thangsi o lift twi bui tongmani bagwi hwnkhe teibo lerwi tongkha ta. Kolomo jora kolom kha, kolomo jora ni jacket chumjak ang. Thanda thanda cool cool. Abo ta bui pailaiya, buini busy time kisa bujina no. Ma dara hini hala emo tin thanya. Dara hai. Da suju thani gure. Ang bahai no ang. Sokpaila ha chwng. Program o sokpaikha omo chini gari. Yang nai point. Langa twi mwsanai hwnwi ang langa yakarliya. Naithokmani decorate kwa. Horong khe naithoknai light bai. Vlogger. Yes. Thangna phuru khe saimaya ang abo lapada. नीचे भी आँख है। Eko norokni bwkrajwk kongkhlaijak. Oh, Rabindra Bhavan. Bhopalni Rabindra Bhavan, Tripura ni ya. Ang phungo se chasar mani ta Bishal Marg ni mall kwtal abo Tripura o hinwi swngma hai. Bhopal hinwi swijak se nugwi tong. Bhopal. Bhopal ni thaisok bubar. Tripura ni langa Bhopal o twi phaikha chwng. Je paina nai bono si kerama kal kalangnai. Wow, naithokmani aunty, yang hai chini team rok. Hi kar do. Sir, hi hi kafi hai. Gadana lori na ki zarurat nahi hai. Yang biyo naithok kao. Ang video khai tongo. Program biyo naithok. Oro tamjani mwsalai tonglaio, kisa naigwna. Naithokmani view, oh my God. Yang kaka selfie najak baksa. Adi, omo bo Rabindra Bhavan do, Rabindra Convention Center. Oro khela phunugwi tongmani. Khela phunugwi tongmani oro. Koi koi thangkha ta mane paikha ta borok khela phunugwi tongmani. Borokni culture ta saimaya, tei mwsawi bwlaimani, jorilaimani, atwi thangwi tongo. Tei oroni view onek no naithok. Ani jora tei ang naithokjak sukha, tei hamjak sukha view. Jotono oro to chini je tini performance tongnai rok jotono phaijak. So guys, haikhe norokno lamsogo ani vlog o, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng oro berai tonglai kisa. Hwnkhe borokni oro je phunugwi tongmani nathok rok norok jotono pai bai bwkha. Ano vlog video. Video swnamjak nugwi baksa log logi, tamna log logi pa log log nasik laio. So tam nai ang singsa lasio tang khe liu ni bagwi ang singsa lasio no. O Manipuri rok tongo. Kwbangma sok paijak. Borok borokni dress bai mwsanglaijak change khai bele ho. Hello guys, tabuk ready wng palaijak. Hwnkhe yango tabuk photo bujak tonglaio. Chini baisong bai. Chwng bo sasta famous wngnaikha, photo ma bujak sukha sikda. ले लो, ले लो। हाँ? Bag, purse दीजिए मुझे। Purse, mobile, purse. Omo compulsory wngkha na ilo. Oi, do, do. Yang photo bujak tonglaio. Bai camera on khairela, ang bai bunya rakan camera on khairela. Video hai aunty, video. Ma berai glak kha, time paini kha. इधर जो है, यहाँ पर खाना वगैरह होता है, lunch, dinner, सब कुछ यहाँ होगा शायद। Oh, thakte ya dabo? Ha. Oro hwnkhe chamungni section. Alu tikki rok wngna. Follow me, follow me. Okay, okay. दीदी ने बोला है कि उसे फॉलो करो, तो मैं उसके पीछे पीछे चला आया, उसे फॉलो करके। अरे यार, आंटी लोग से फिर से मिल गए। My God. यहाँ पर मेला चल रहा है। Oro khachijak. Ei, borokni juta to paitwi bai. Thank you, dekho. Ane kathongnai heleng sajaknai. Borokni juta. Oh, ati hai ke? 500 hai, 500 hai. Ang ho black sajak. Ang colour thisa hai. Oi. Ai, chikon bai. देख लो, अच्छे से देख लो। Kita ang to black naithokjago, 500 hai. Ha. Black, black na, kanila. लोगों का रिएक्शन तो देखो, रिएक्शन। Dulai rok. Ei, sitra sitra. Borok ni ri, borok ni ri sitra. Ang jeno siksa naithok tulok. Oh. Thoka. कितने का है दीदी? 100 रुपये। 100 रुपये। Oh, ले लेती हूँ मैं। Ang bo nanai mom ni bagwi 100 rupiya ka. Kaisa. Oh, ya, ya, ya. Nikole, camera ya, ba. On camera में देख रही हूँ मैं। वो वाला देना, वो। हाँ। हाँ, हाँ, वो, वो, नो, जो शीशा लगा है ना, वो। हाँ, हाँ। ये, हाँ, हाँ, ये। दूसरा कलर, ये पेंट है, सिलिंग। ये हाँ यार। हाँ। उस कलर का नहीं है? नहीं, इस कलर में वो कलर है और एक ये कलर है। Oh. कौन सा कलर है? वो बना, बना। बना हुआ है। Oh, ma. अगर वो कहोगे तो वो उतार देंगे हम। ना, ना जा। हाँ? Oh, नहीं, कलर पसंद नहीं है। वो वाला कलर देख लीजिए। Dress se kana chana chunu, haikhono dam se, kurti kaisa rok se, 1600, 1700 rok. Abo manwi kaisa bai kheno rang pai thangano. Tamo, amtwi rok sini tongo. Sini ang tongkha bai. Tongla ba, mung. हम साड़ी नहीं पहनते। हम साड़ी नहीं पहनते। हम पसरा पहनते हैं। हर जगह साड़ी ही साड़ी है। हर जगह साड़ी ही साड़ी है। साड़ी का साड़ी, साड़ी। साड़ी की दुकान में साड़ी है। सारा का सारा साड़ी है। Chwngno nugwi se lok lok borok borok manwi phalnani. Abo ta amtwi rok no le painai. Jotoni bagwi no manwi ya kha, ta babuni simi naiya. 50 रुपये का। खरीद लो। Ang bwrwi rok mansana? Omo khe, omo khe bai. Bo. Ante hai se naithok jago ang, earring. Berai lai sokha bazar hai se. First paikha lai ang dukan, dukan paikha. 150 po. Omo boni style se hai hingke ta. Omo naithok yang bo nai la. Oro ka yang khe kon chikon oro ka yang golden phaijak baja. Omo ang pura details nai nai jak borok. Side o. Oro golden wngya kare silver phano wngkha nai. O yang ni colour wngkha. एक दूसरा पैटर्न भी इसमें बताओ। दूसरा पैटर्न अरे भैया, दूसरा सा खुला हो तो ले लेना, एक सैंडल बेच दिए, अच्छा लग रहा। नहीं लग रहा अच्छा। अच्छा लगे। ये भी अच्छा। Ang rosong kwthai kha. Kalo jati sari, sari. Jati sari. Ang naithogo. आपको साइज में बना दी। ये कितने का है? सारे 150। थोड़ा कम नहीं होगा? Fix price है। Fix price. थोड़ा डिस्काउंट दे दीजिए। डिस्काउंट करने के लिए तो 200 बोलना पड़ेगा, 250 बोलना पड़ेगा। Rate to rate दे रहे हैं। 100 में दे दो। 100 में दे दो। नहीं, नहीं, रेट है। हम इतने दूर से आए हैं। अभी जल्दी जाना पड़ेगा, टाइम बहुत कम है, हमारे प्रोग्राम का टाइम हो गया है, तो हमें जल्दी जल्दी यहाँ से निकलना होगा रे भैया। Buino nukjak na phwrwngjak mani. Public reaction देखना पड़ेगा रे बाबा। Oh my God, background da copyright khlai nukjani music. फिर से बाजार। Customer man phaikha yang line line. Sat jona, satta bag. किधर गया वो? आ जाइए। 100 रुपये में बैग मिल रहा है पास में, तो मैं माँ के लिए ले गया था, माँ को पसंद आया तो वो भी लेना है उसे भी, तो ले आया। Iko oro, oro, oro. यहीं पर, हाँ। Omorok 200 rok sao. Uske dekh lo, borok nanai. Kisi rok tong do, kaham khe naidi. Yak khe sikha khe yak sorai naidi. Bag pailaimani hari. Bag pailaimani aunty ni ro. Nadi. Omo naithogo bai, kanya hai mani bo. Omo sao. Photo bwjakna bagwi pha phalaijak kha. अभी हम लोगों की परफॉर्मेंस का टाइम हो गया है, तो हमें निकलना पड़ रहा है स्टेज की तरफ। और ये भाई लोग, बहन लोग हमारे पीछे है, आगे भी पीछे है। Vlogger, serek serek vlogger. Serek serek vlogger ko. Pujak pujak vlogger. भैया ने मुझे क्या बोला? क्या? क्या बोला? नीला vlog, नीला मतलब silent blogger बोला है। Silent blogger. पहली बार उन लोगों के सामने मैं ब्लॉग बना रहा हूँ ना, इसलिए उन्होंने मुझे कभी भी ब्लॉग बनाते हुए नहीं देखा था, इसलिए मुझे साइलेंट ब्लॉगर बोला। किधर चला गए बोलो? Nugya. Get ready for today. Boiling. Abo hwnkhe dara no kisa video khaigena bo prize mana naio. Award. Asa tongkha. Ade. Wow, stage. हर वर्ष की तरह 26 से 30 जनवरी तक रविंद्र भवन परिसर में मुक्ताकाश मंच पर किया जा रहा है। आज इसकी तृतीय संध्या है। आदरणीय दिव्यांग सज्जनों, जैसा कि आप सभी को विभिन्न सूचना माध्यमों के द्वारा ज्ञात है कि दिनांक 27, 28 एवं 29 जनवरी श्री सुजीत देव वर्मा त्रिपुरा, सुश्री हिलाला रहमान जम्मू कश्मीर, श्री दमनजीत सिंह गुरदासपुर। हमारा जो प्रोग्राम है वो ख़त्म हो चुका है। अब हम लोग हमारी होटल जा रहे हैं फिर से।